tentu kemana kalian tu itu kau itu terstap itu kemana sama tu itu kau jalan terus sini kau itu malam kayak itu itu mengali katu itu kau jalan orang kau macam tangan itu kau tu desain talane matou matalo to tapu o para mai matou o vai por que o muat to da na tai tu sai ko me dai mo me sisi ko la ko de para me mo ma de to ko de la ko lu ko da lo fa ta wa no lo fa de nei ma o fa lo de matou de malos ya so tas fai de matou tamu angganan kalangin na mato tapo ito ay mato luato mo de tua mato talo ko nang tapo ne tao fantasi mo mato kalita e yo to loto to ma fo ne fai de mato wa de tapo ki na de kana na to mo de fa ma ake di ki ko ne ki pa tu se Yesus tahu tu, amin. Bikin tahu dalam pada itu, besok orang orang bikin itu.
tahu sepuluh itu lalu itu selalu itu lima tapi fai tahu atas tahu nanti payu payu masuk kubal pertama nanti fai tahu itu lima dan dia tahu sepuluh fai tahu atas lima itu masuk kubal pertama nanti tahu sepuluh tapi mau kamu boleh fai tahu atas
Kaina pengasere o luku atas mainai kato o fai sau yang tapu ko te papisonga o lato nei. E tusa mo te whakatolunga Kiriso ke whakaironga e lato ke mawhai o whai mo tino Kiriso o tamaniki e te atua o whanau o te malo. Whakalongo ki muna tō waliki ko tō whakaola mo Iesu Kiriso. Atu koutou whinu katoa ke whai e tino i ei mo kisoko. E pāwhisoko ki rātou ki te ingoa te kumana tama mo te nānatapu. Au e kuna tonu atu ki a koutou. Ka whai e se whanau mai se tino i te whai mo te nāna. E se no whai i loa o watu i te malo o te tino. E whakalongo mai muna te tua ni kakumai ni apostolo. E whakatau te pāwhisonga. Ke salamo katoa koutou ki o tō masala. Ka te pāpisonina whoki koutou te ingoa Iesu Kiriso. O te mea te whamanga ruina tō masala. Mau whoki ne koutou o te mea aropa te tua o te anamata. Ki te pāpisonga tātou mo Kiriso Iesu. E a te pāpiso tātou ki te kauwhakatasi mo i e tōna mate. Te tānu whakatasi tātou te pāpisonga ki tōna mate. O pera i loa ki koe tua kenga Kiriso ki tōna mate ki te maru o te kumana. Te rā ka sāsare iei tātou i te ora pou. Te rā te saunga tāpu tenei, o te whakailonga, o te whamailonganga, te whengai. O te aropa tau anoa, te soponga whakatasi ki Kiriso i tēnā koitino. O te whakamangalonga o angasala i tūna tō. O te whanaunga le te ngana o te tēnei koki i te ola e se ngata mai. Ona koutou kotu mai, ne koutou e loa mo te whapisonga. Te rarasi mea tau i koutou o whamaoni, koutou tari ka whaiki mua te tua mo te nai kāresia. I pesiri ka watu le au ko koutou i te kai nei. Seru. E taputonu mai me koe, taputonunga ki te tua ko tō tamana whakelangi. Mo Iesu Kiriso ko tō whakaola mo tō waliki. Mo te ngātapu ko tō sosuani mo tō katapuma. E taputonu mai me koe, me kosala mo koe, te au kosala mo te roto maungalo. Te roto kātoa, ka karitonu ki a roto te tua i Kiriso Iesu. Mai le koe, me katausi le koe, te roto tapu, te tua, mo ana tula kono. Kai sa wā te keri, ka sina toa te ulanga. Iona, e tatonu mai le koe, tō karitolunga ki a tua, ko tō tamana whaterangi. O Iesu Kiriso, ko tō whakaola, mo tō wariki. Mo te ngangatapu, ko tō sosuani, mo tō ngangatapu. E tatonu mai le koe, mo tō salamo koe, ki a wasala, mo te roto maungalo. Te roto kātou toa, e te tonu te rofa te tua i Kiriso Iesu. E te tonu mai le koe, te tausi ne koe, te roto tapu te tua, mana tula kono. Kai sa sare i e mos katoa tu ulanga. Tua. E te tonu mai le koe, te tonunga, te tua, mo tō kamana, mo te nami. Mo Iesu Kiriso, mo ke tukaola, mo tō waliki. Mo te ngātapu, mo tō sosuani, mo tō whatapu. Te tonu mai ne koe, me kusara mō koe, ki a wasala, te roto maurama, te roto kātou koa. Kai te tonu, te roto te tua, te Kiriso Iesu. Te tonu mai ne koe, me katausi ne koe, te roto tapu, te tua, mo ana tula koe. Kai sa sari e, ki a sokatoa, tō molama. Mai ne koe tō karitonunga te
mana katalani o Yesu Kristo kutau pakaola kutau waliki kutau nangatapu kutau soswani kutau pukatapunga tapitong main ya koe kutau salamo koe kia wasala kutau loto mamalalo kutau loto katotoa tapitong kalong pakatua Yesu tapitong main ya koe metakausin ya koe kutau katapu kutatua pada kumlakono asal ini kutau ulang Sina tertumai nekoe atau tertulungan tetua untuk kemana kedalam o Yesu Kristo untuk lawan untuk walik untuk nandaku untuk sosuani untuk kataku tertumkoe Yerusalem koe Yerusalem untuk roto magal untuk roto kato toa tertum jalok tetua Yesu Terton main nekoe kata tahu si nekoe kalau tentaku tetua malah pulakon asasana jadi kesukaan malo terton main nekoe tertolongan tetua bagaimana keadaan Yesus Kristus untuk Allah untuk wali untuk nantaku untuk sosani untuk masaku tertumai ni koe ko sala mo koe ke o sala mo te loto magal te loto ka ko terton ke lo fa te tue te Yesu tertumai ni koe ke tau sini koe te tau mo te tua ma tu la kon asasa ni ke sepato tu la bahwa tertumai ni koe atau tertolongan tetua pertemanan kedalam o Yesu Kristo untuk Allah untuk untuk sosani untuk tertumai ni koe untuk salamo koe ke usar teroto maulalo teroto kato koe tertonu teroto tetua Yesu tertumai ni koe kalau sini koe teroto kato tetua mana pula kono kasasar juga seperti waktu ulang bahwa tertumai nekoe atau tertolongan tetua untuk kemana kedalam Yesus Kristus untuk kaulah untuk wali untuk nantaku untuk soswani untuk katapunga tertumai nekoe untuk salamo koe ke wasala roto maulalo roto katoto ai tertonu ke roto tetua Yesu tertumai nekoe untuk kausi nekoe untuk tapu tetua mengulakon asal ini seperti ulang bola tertumai nekoe untuk tertolongan tetua untuk kemana kedalam Yesus Kristus untuk Allah untuk wali untuk nantaku untuk soswani untuk katapunga tertumai nekoe untuk salamo koe ke usara untuk maulalo untuk katoto tertonu teropa tetua Yesu tertumai nekoe tertaus nekoe tertapu tetua mana tulakon asal ini seperti ulang Tetapi tertumai nekoe atau tertolongan tetua untuk kemana kedalam Yesus Kristus untuk kaulah untuk wali untuk nantak untuk soswani untuk katapu tertumai nekoe untuk salamo koe ke wasala roto maulalo roto katoto tertolong teropa tetua Yesus tertumai nekoe tahu si nekoe tertolong tetua melakukan asal dia seperti waktu ulang kita para matato tetua jokoe malos kita tua tetua sena tomai tuolo patawan yang main nekoe pertama di tengah untuk kalau tamu mato
Ai me patonu nei ia o soko ki o lato a ko petu katoa. Ake pa piso atu lato te ko mana tama mo te ngata. O taro atu e matou o tabi ni ko nei ka pa piso. Mau ne lato te ka ko toa na to lo pa ta wa noa. Dia ke no ko mau lato lo te mata o ino ko la e pa mau ni te apoe. Ona ko Yesu Kristo tu ko iki. Amen. Kahati mate amansu manto karese atu kunato. Selu baptiso ne au koe dengan mana tama dengan tapu amen. Jadi ke punya tu kia koe kita usaha tu kia koe. Jadi ke apa tu kia koe. Jadi ke pasangan tu nama kia koe. Ada batu kia koe manusia untuk filemu. Baptiso koe ne au dengan mana tama dengan tapu. Jadi kita punya tu kia koe, kita usaha tu kia koe. Jadi kita lupa tu kia koe. Jadi kita pasangan tu nama kia koe. Kita batu kia koe manusia untuk filemu. Kedua, baptiso koe ne au dengan mana tama dengan tapu. Jadi kita punya tu kia koe, kita usaha tu kia koe. Jadi kita lupa tu kia koe, jadi kita pasangan tu nama kia koe, kita batu kia koe manusia untuk filemu. Jadi baptiso koe ne au dengan mana tama dengan tapu. Jadi kita punya tu kia koe, kita usaha tu kia koe. Jadi kita lupa tu kia koe, jadi kita pasangan tu nama kia koe, kita batu kia koe manusia untuk filemu. Sina baptiso koe ne au dengan mana dengan tama mo dengan tapu amen. Jadi kita punya tu kia koe, kita usaha tu kia koe. Jadi kita lupa tu kia koe, jadi kita pasangan tu nama kia koe, kita batu kia koe manusia untuk filemu. Halo, baptiso koe ne au dengan mana tama dengan tapu amen. Jadi kita punya tu kia koe, kita usaha tu kia koe. Jadi kita lupa tu kia koe, jadi kita pasangan tu nama kia koe, kita batu kia koe manusia untuk filemu. Sebagai baptiso ne au koe dengan mana tama dengan tapu amen. Jadi kita punya tu kia koe, kita usaha tu kia koe. Jadi kita lupa tu kia koe, jadi kita pasangan tu nama kia koe, kita batu kia koe manusia untuk filemu. Semua baptiso koe ne au dengan mana tama dengan tapu amen. Jadi kita punya tu kia koe, kita usaha tu kia koe. Jadi kita lupa tu kia koe, jadi kita pasangan tu nama kia koe, kita batu kia koe manusia untuk filemu. Orang baptiso koe ne au dengan mana tama dengan tapu amen. Jadi kita manusia tu kia koe, kita usaha tu kia koe. Jadi kita lupa tu kia koe, jadi kita pasangan tu nama kia koe, kita batu kia koe manusia untuk filemu.
Kaina, potong mo limau tingo tariki ko Yesu Kristo. Rato ko nei ko talia nei piloto de fato potonga de la fuma mo ya Kristo. Ai ke tuau ke poto ke talo mo rato. Rato ke tino te kaina te tua. Ai ke ora ke rato te potom te lofa Kristo. Ai ke tu mau. Tō kāwini whakamāni to Kiriso, e o ko te kunga o tō ranga. Mawhai te ararai te rara. Mawhai te tāna rara. Tua tō tamana, mawhai atu nei mātou, ki a koe o tō walopa nasi, o kāwina i nei koe. Arato ku nei, o katasi mo koe. Ko whai e sauni ngatapu tēnei, ai longa. Ko te whakamai longa na toki, ko tō wāroka ki a koe. Mātou tau atu, o kāwini konei te loto, tau puipuinga ma tau leo leonga. Mua ma kāku atu rātou kātea ki a koe. Tu mau e loa rātou, tō walofa tau atoa te tua. Ko koe tō tamana, Tamana alofa, te ngā ruenga tō ngana tapu, te ngā roto, te mau whoki ne rātou, te ngā rosi, tukatea tua. Le te mawhai ne rātou, maua te manu māro, i whakao sotona. Ka te o whāti whoki rātou, i roto i te sao tōna, māro. Ona mai, mātou te ngā tapu, te sao ngā tapu te nei. Ito te iei mātou te whakamana kātou tō mātou tō marofa tau mātou e Kristo. Masau e roa ne mātou. Te mātakitaki mtō loto te whakainga mātou mo koe tō kāpistoma. Te tū mau whoki e te tō mātana mo koe. Te oko te kunga te ora nei. A te whatase mātou mo koe tō mālo. Te sena kumana. Ona tō Yesu Kristo te mo koe. Amen. Pastor Katolote, Saruki Matatu, Bibi Matetu, Bibi Tatu Jalo Pateko, Pesiko Patona.
pai te ne koe te langi mo te langi mo mea katoa o mana mo o malos o poto. Pai te poki ne koe te tangata ki o koe na tama. Ko te poko te rai tonu koe te roka ta wano. O tu aloka ta wano te nei mau whaeloi ne matou o te malos. Ia so te kitas. Fai ni matou patau nu alwen kalamina matou ni koe. Te tuko te la siri koe tai pakamau ni foki koe ya alwen. E fai se fai o le tato to ni matou tulang tau au alwen matou e ta ton fai no alwen na to e fai ni koe. Fai ni koe mo te lei matou. Rai se fai o whakapōriki e te tukuato mātou ki o moi. I tūlate nei tu sei te lasi tō warofa. Mō mātou rao whānau. Se fai o whakapōriki. Ai se fai o kātoto ato te tukuato mātou. Wale ko tō tau ranga whakatai. Ona mo te lasi. E fai ne koe mō mātou. Mai se ko tō warofa. Mo whanau te tua mātou e whakatai whai roa o whapiaka. O mai whai roa ne koe mō mātou. Tau whakatokanga ki o tō langa. E labalei roa tūlanga e tau sei tō ola whakatwhatitu. Ai mai se i ko. Ki ola whakateatanga te mātou e whakatai. O tau whakasoa i labalaba i mātou. Kai mo meio tau sei o tau kochi a kogi mo ngai whale na foi mātou au tia e mātou ke tua tau ke ngai o ke kiliki o lai kau ngā mina ne mātou mea katoa nai whasoa mai ne koe mo mātou tau sei o tau ola whakatochi o ke tua Bawai ni mātou te manos ia so te tasi. E whai te nā ulanga te whakapoki atu i te mātou. A te whakatai te piki ngā koe te riki. Tu sai ko pelei te woropa. Whakatai whaero mātou ko te ulanga. Whai te koe, ko la mina ni mātou. Atasi mo lātou e peli tō roto. Mo lātou tō ora whatasi. Sangat juga tak ada di kesek lagi. Main ekor fai de matou. Ofakau ngau kacino foki de matou. Tu sai ko te ola matou mua fai de matou te mea fia te roto ko te fai de matou. Matai karo matou te tua. Tau sosok mai ko te tapuna. Pai tau matou ke tau roto ya papa mina koke to na tau tua ta bini ko e komarse to na ta ko tas ya te fatu mau lang tre tonu matou ya ko su to ri ki pau te la ni mau ko pau la matou te to aftai te tua ko to mana so so ni mai ka lo to na ta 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 lo matou ya so te tas sau mai phải rồi mà tôi cái phải để tôi là rồi đây thì bây giờ tôi nhiều phải để mà tôi làm anh sẽ lo công tác với lần này phải để tôi thì bây giờ tôi nhiều phát sốt để mà tôi sẽ bao ra với lần này mà tôi muốn là có thể số xuân may đồ càng tạo để chua mà nó siêu của thế đi cái bài siêu Patunak yung manto. Fai din manto at ulang ang manto ng day. Ito na manto, ipamatay niya ako. So, sorry may manto. Pag ipanapay ko, kung may bay manto, ulang ang paano, ulang ang masakin. Isyo,
para belar veo que o te olanga nei te tua mato e tono tai e la te tono whaelo mato ka whatas mai e tō nana so soai mama na whana ka maro si poki nei o tō tangata te mea ke tū mau whaeloa mato ma losi tū mau te whai te mato ngā mai mana ko boy ke whai te mato i o tō langa que a me fi whakatei atu i mātou te o mua te atua. Te tonu mātou e. O lewa na bea nei koe nau ngā tō roto tani tō tāsi te atua. I tūranga tau ki mai mō mātou e. Kai mai se roho tau tāsi ki Jesu Kiriso se whai o ngā roa puri i mātou. Tau whakaro tāsi. Ne whai nei koe. O nā po mātou tāngā tāngā sa. Mātou e whakatei. Tau me alofa te rāne o mai ne koe. Wau ai au mati sa tau maniki tōna toto. Nāngu e i tō kasara te tua mau whaki ne mātou. Whakatang i ora se na tumai. Whai e tū mau. Tari tōru mo te whakatona mātou ki ako Isu. Te rāne tō e tū mau. Ko mauraro mātou. Ora kong tō sena, o mai no mātou, i o mua te tua e se rausia e kiu, a mea e saratu e mātou te tua, te piliki, se ne ngaro mai a koe, a mea katoa te koe, a tō tōka o mātou, kai mai se ko, mea kona i roto i o tō roto, o mea kona e whawhau mātou ki, va me fai lo mato o lo fai ono alo nga ta i fai lo mato te lo to teke o mato yo mo te tu langa se to o mato bona o le vani si la fia de ko te wa se se ne na mai a ko e na bela to de ko e manu na poco ta o fa ta ki e to te mana i te va ko sa kai o mato i ro lava ati no i te mato yo lava isi taimi ko na tui whalo mātou mo tō rei kuri makalo i mātou ala tō i mātou tafa te tua kai mai se ko tūlanga te wāsia o mātou mo koe te riki taimi ko o karo koe rote tō whatakana taimi patūlanga mua whakine mātou koe i me whaine mātou te o langa te nei Tulang se tolu mātou na te tolu mātou me kolewa ni na vea te koe te riki. Mātou la o lau te umua te tula te ne ko te alofa ke pena puru whakapāne koe tō sene kato. Ke pena o mai whainoa te koe se rota fau se fau. Mea ke tū mau te oro mātou te mua o mai whainoa te mātou o te pere. E rota fia koe ke whaine mātou. Sāka miki ai koe. Mea kato. Ko te mana mātou taro e kukia ne koe te rupunga mātou i o mua te kura te nei mai tino mātua te mariki o tō langa tapo ki kamuia ne koe langa whai tau sang mui e whoki ne koe te tua mai se ko te awhai whai ne mātou o whai o tō tū te kāruenga te kalamina o mātou ne koe lama ngalo le fai le mato se mau fai le mato le kika o fa te mai le koe te poto ke ta mai se mato yo mai se ki to fa na tu pa ke ru pe mo nei lama ta fai ki na to ko te ka ko le ki na ko na le ko maros o va de tausi na ai muito uma te se fai mofi tau foki manto te tuo o rato se fantasio manto e na foki no foki na le ko e tasi manto yo na va foki na lo tau si pui le ko na to te riki mai la na fama ta ko to la na ne e vai se te na ta pa no ya na to tu sai la ta fai na
ngan bui lot jadi itu kunjung labe isi malos support si lo mantau benar kalau lang kalau ya ang tahu isu sosial di mantau phải ăn quên phải phổ biến phải bỏ qua lại bao ấy sẽ vào mà biết sẽ tìm kiếm thì phim để muốn biết số là tôi mà đặc biệt là tôi số soạn phải sẽ lo cái phải tạo là cái này đang đại hội cái một cái của tôi làm nó là vấn đề cái nào thì việc đại hội thôi việc là tôi cái cũng mà lại việc phổ biến này thôi đặt cái bộ mà tôi vâng mà nó cái là ta sẽรู้มันจะพอดีกับการเสียเป้าเด็กเข้าไปการโอยเป็นตัววางเสร็จมันในมันเดียวจะเป็นตัวเสาการโตไอ้ตัวที่มาในมาโตเลยถ้าว่าเขาไม่มาโตเนี่ยนะตัวเราเราก็ต้องสุดตัวโซเชียลไม่ว่าเลยของนั้นถ้ามาฟุตบอลเรามาโตไปได้เดียวแต่ตะกี้เรามาโตตัวเรามันจะดีถ้าสุดเราโลดตัวสุดเราnên là vấn đề mà ai không phản đối thì lúc tôi nên phản đối coi tiền tôi làm mai sẽ cũng mà nó sẽ phát triển đôi để phản đối thì bên đây là cái phía nó tôi cái phải sao là vì kia coi cái là tôi phải phản đối tôi làm nên tôi không là gì ok thì sự tôi là không phải chỉ là tôi nên phản đối nhiều mua không phản đối để có đấy thì là về để coi làm về vì ai phản đối tôi sẽ phải tu nó từ đây phải tu từ nào ta để biết đến tu phải mà tu hiểu một phương pháp mà tu bao phải rồi để mà tu phải sẽ có được thì tôi sẽ mang cái ra tôi tu thảo luận của người phải mua đây lo mà tu thì ta muốn thì đã cái phong cách của nó cái phát triển mai không ai là để phải vì nó ta muốn là ô lo mà tu cái ô lo thì lo thì là phải đầu muốn là các bài kia của tôi làm bao giờ để bán tôi cho làm thế này để là tôi thao được một tôi là tôi quỳ suốt tôi đi tôi tàu làm việc là tôi đã làm phần để giúp cái sự của tôi
whakatai ki ngā te tua. Ko te rau I te ngō te tua te tamana te kama ngō te matai. Maua te apokoa te tapu ngō te. Mai te tusterani whaitau ni tātou te Nehemia, te matau ko se pūru, whaitau ni te waro ki te tōri pūru. Mai te whikau o whaipenei, whatapu tō ola mō te tua. Whatapu tō ola mō te tua. Set your life apart for God. My sermon today is based on these three things. First, marriage. Second, Sabbath. The third, tithing. Setting our lives apart for God is essential. According to our reading, one way to achieve this is through marriage. And it simply means that you need to choose wisely who are you going to marry. God doesn't want us to choose someone who is against God. Listen to what Paul has to say about this. He said, don't team up with those who are unbelievers. How can righteousness be a partner with wickedness? How can light live with darkness? So separate yourself from them. God's concern for marriage lies with the fact that marriage reflects our relationship with Christ, particularly the love of Christ for His church. With Sabbath, we must set aside a time of rest. During the week, we often preoccupy our life with work and the hustle and bustle of life. Yet our text today informs us that setting aside a time for rest is essential. Like in the Old Testament, God set Israel apart from the pagan nations for generations by observing Sabbath. We as Christians have been doing the same thing for thousands of years. We set aside Sunday as our Sabbath day, the first day of the week. It is the day Jesus was raised. We set that day apart not only for worship, but also to rest from our worldly labors and focus on God alone. And finally, tithing, giving back to the Lord, is what set us apart from others. Tithing is good for God's work, and that's what God's chosen people, the Jews, have been doing for centuries. For us as Christians, the same principle is applied. However, the means of giving back to God have changed. Rather than giving 1/10 to God, Paul advocates for us to give cheerfully and generously. He states that God loves a cheerful giver. So be reminded that giving is a heart issue, not just a number issue. We can give cheerfully in more than 10%, whether in monetary terms or just by offering yourself to the Lord. But remember, the moral of the word today is that the need to set our life apart for God. We need to do God's will. For we have been called into His family. And that's why it's so important for us to do God's will. E toko ke sekolah mo tangata poto. E ofo i te toko ki o tino ki siana. I taimi ne kamata e te roto. I kamata te roto ki te tino ka furu mo toko o tangata. Taimi ne poke atu e Yesu. Tino ka furu mo toko o tangata. Taimi ne kato e te toko sera o tau sanga. Tangata e me tusama te toko sepulu tupu. Ibiona. O tino ne whai mo ki siana. Sia whaki e whakafofongia. I sikola mo tustala o tala whasoro tuto.
Pede pefelo lasi kato pede te faki tino kisha. Mai te tino mafulu mo te tokolua tangata patawa ki te tolus fulu tuku milion. E mo tato nei ki shano te tolu tato e ufua tanga mo nei o ngā mga mana. A te tua e wala ki ngā tato. Talu te oku mai ngā te ngā rofa te tua te aso te koso te lawa te ngā tato. Hai foki te nani lasi e whapoponga te au whaki o tino tane tonu te ana. Io o tino ki siana. Te lasi e te whapoponga te nei ne seki mākua fua ana o te whaitu whakate angana. Te rau iau whiri e a ngā mana te ngā tau. Hai te roa te foki. Me siapa foki se se whaitu. Te rau te whaitu whakate ngana. Te rau iau whiri e te vai ngā o langa. Vai ngā langa ne o langina ne te tino ki siano te vai tau tēnā. Si o langa e si kese i roa te o langa ne o langina ne te taura singa o tino. I te vai tau tēnā. I te wheitu lau langa whoki tēnā. Mo i mau tūlanga tēnei stasi ko wana Roma ne ola te vai tau tēnā. Te tusi, ai ne whai tio ne ia. A te kese o te o langa. E o langina ne tino ki siano te utuna olo tō wika. O mea ko la e whaine rato, se pule whakatea. Te la e whakalongo, ka e tau tua rato. Masani la mea e tato i loto ki muna te tua. Manako, vai ke atea o na tino mai te lau langa. O ngai, o te mea ke whakatapu o tō wola. La ki mawhai foki o tupuake, a te olanga te tonu mo te whakatona ki te tu. Tēnei whoki te mea la vene tātou i te tusi tēnei e tēnei. Taimi te whoki atu e i tino Israel mai Papaloria ki Jerusalema. E toko ke ne ola whakatasi mo tino whako pao. Mo tino ifo ki te pua. Ponga i roa tēnei manako te tua kona tino ke pai ke ate. E whakatafa mai te tausinga o tino monei. E tolo vai na e tagia te whakatau nunga te whakamoemoenga te rei tasi tūlanga te alama lua tūlanga sabat tolo tasi wase te whaitau e tolo se puru whai mai ka se toi avanga mātou tino whakatero nei no tasi mātou mātou whenua te mea manako ke tua ke whakatu mau ka ke ola te ame tōru tino a tona whenua. Tēnei whoki tūlanga ne whai pati ke i Paulo. Rua kori rito, ono, su whāma, su whiti. Sāta ku whai o ngā nuetasi mo tino se tari tonu. E se ku whai o whakatasi te ane tonu mo te māsei. E se ku whai o ngā whuta whakatasi te mainana mo te pōmi. E tau o tiakina te koutou lātou. Kai whanga vai ke a te ora. E mia e tāua te tausuisi o Israel te whakalunga mo te lākono o te atua. A wala tau ko tino whiriwhiria. Ka whai e se tausi ne rātou te tau whaimaina. Ka whakamānei le ina o tau ola. Tūlanga e whakatau ai te atua te olanga whakatau a ama. Ona me se whaimaina e loa te whaine i e te kāmatana whaimaina tuna. E nā pungai e te kinai te tangata te tamana mo te na mātua. Kai nofo whakatasi i whawhine, te rā whakatasi e i lau. Mārunga mai e me te olanga whatawa mama. Ko te tūlanga te nāra me e te tātou te vāsia o tātou mo te ariki. Kai mai se te alofa o Kiriso o te rau kālesia. Tua mea tāua pina ke i te tua. Ko na tino ke whakamalu ne rātou o te sāpati. Tasi o ilonga o tino i taia o te taususi mo te whakamalu ne rātou o te sāpati. E tūsanga te pūlākono o te tua. Sa pai paina kese pao nisi ne ola whakatasi mo rātou i te whia o tausanga. Whia o se te nani ki o kumai ki aso nei. Ko i whakamalu i lo ne rātou o te sāpati. Sāpati o rātou o taku o te asona. Kese te tawasino o tātou Cristiano Yesu nei. Nei sapati te aso kukua te mai aso.
whakataua ni tātou te aso le toi tua I te riki. E ui te kese o aso, ako te manakonga te tua e whakatau numu e roa. E si se aso te rama te aso tapu, ko o te whakatafa, whakamaru, ke whai mo aso tapua ke I tātou te tua. Tōna tāua se ngata fua I te oroato tātou o bato na mikinga mo na tāmaina. Kai o whāngai whoki a tō nganga muna te tua. Kai whakarongo longo whakatā, susunga te nganga tāpu. Nā rua I longo I tō ranga. Tāua te sāpati se ngata fua I te whai mo aso tapua. Kai ke whai whoki mo aso I mālo roa I tātou. Mai tō nganga. Kai sangatonu te tua. Asawa kese te mai tau te rei. Aso mua tino e olo ngā lua I whoki mai, moe malo olo. Malo te tura, malo te iwa tura e malo olo rei. O aso rei o mawhuri te oranga. Taimi malo olo rei tātou, meri mo telefoni ke se. E se mānama. Ara e tāua te whakamasau mai te aso rei. Kai se mānamanga. Malo longa, mai pe uke te oranga nei. E whakāpanoa se aso e tasi kua koe mo te tua uiei. Tātou e mawhutau te tua I aso katoa. E tāua te whikau o sau mai. Wau whokesi whakāra suru mo tōra. A tito toki rākau, tito tau sumanu. E whamas, se mwhai o whakangāru o tōra tō manafa. E si a manafa le whakatoe te whakatunu e te maumea. Ngā whai kōko taimi tonu, o toki na rākau kaina. Me o maumea te lau kere. Io me au mai ane manu te manafa le nā whangai le ito. Lau susi. Kai whakāpanoa nisi manafa o te suataina. Te ngā pau mai tasi I ro te nā. Ai tāua ke whai se aso mālo ro I tātou. Se aso e tapuaki. E tātou I te tua. Vai ka whakāti mo te tasi mai se puru. Ka vete tātou mai te whaitau o tō surulua, tō suruiwa. O whakataua te tasi mai se puru mo te Israel. Awa te taritonunga o rātou, e nei te vāna e awe e te tua. E whoki mai kō tino Israel mai Babilonia. Sera mo te bia, mānako o te atiake I Israel. Mai se loa, toi whaitenga o te whaitaku. Whakamoengoena ngā, te whakatu mau te oranga ta waki o tino. La mea te naunau o tino Israel, te whaitau whakau te rotomuna se no whai whakapuna te mātou, a te whare o rotomu. La to langa ta waki whaitau sanga, o te whakawai te nā tusi o te mia te rei. Me siri rā, a whai kōti te whai te whare o te tua, nea me mana pina ke whai. Whakatu pau e ngā koe ka roto te whakatapu. Ko te tasi wa se pū. O roto kia mau. Pai mai o roto huna. Ka wāko ne mātou o sinipa. Mo te saito mo mua taukai. Mo te fua mo mua wanga rākau o rāku suru. Ka wāko whoki ne mātou o waina o sinu o riku. O nisi tira pēnā. Tasi wa se pūru se vāenga o tuku. E pōri mau ne tātou te whenga I mua. E nei te vāenga e tuku mo whai e ngā koenga a te atua. E mo tātou Krisiano, e te nei whoki te nganga e mārunga I tātou. E isi se vāenga e tuku ne tātou mo whai e te ngā koenga. Te kese ngā fua me ko se e whakatahu lāni tātou, te tuku tātou, te tasi wasa kua. A ko whakatahu te tuku mo te roto marie, te roto kātou toa. Awai whai mai Paulo, e nā tuku e whiwhia ke e te riki. Tuku o te atua ki tātou, e se ki tuku mai whakāwhaku, I ki se vāenga o te whea kātou. Kai te tuku kātou tō mai e wala, ki tēnā tama o Jesu Kiriso, e maua ne tātou ki nā whakāwhaka. Te rā tēnei whoki te tuku e tau e whai ne tātou I mua o te tuku. Tuku late nei se a wala fua I mea tau se. Tupe kokoloa. Ai au fia whoki e tuku atu tō whoi tino I te atua ki e whai o taula maora, taula ngatapu, kai o kumami e ki ai. A mea katoa e tolu ko nei, whai
pata tu ke lamat jabang lamat sapat tasima sepuluh biar kau dai naku te tua je katawa le tato ulang Doi tato cina pula coach de katafa ya dia kata ke fai mo cina to fakatu bau na to la kata e fakavai na lunga o tau fili o tau fili na la ya mo bua fili fakale cina manako apa na ko ke de lua pakava noa stai di o koe mo te tua tolu ka sa ku foki ka tupu na kuenga te tua mas se te ofo atu tinto mo te ki amen e kia ta to te tua te pese o atu mai Thank you.
manuia ni ko ya na lo o na to tu ni pa ni na to sa na ben kalau na to manuia ni ko sa na ko tumau ni na to to ni pa hal ko lang manuia ko pide mo so kalau pertama mo ko Yesus ko tahu dan siap menantak dari kita bisa namai sena namai lo